Díomh fáistí seo an céad tionól atá déanta going ó bhaile riamh. Agus seo má bhadra body, tá minion seo taobh den tulog, tá sí sean agus tá sí crosta, sa níor tháinig sí amach den tionól. Tá bodín seo, tá body a trí, is Yorkshire Terrier beag atá, agus suairnta bíonn sé go maith, agus suairnta ní bhíonn sé comá sin, tá sé anna bhaith faoi láthir. Agus inis tá tionól ionach agrathe going díomh agus asúla go minic siad panavas. An céad rud gur bhfuil an rá ná tá míid anúig na ganseamh agus tá anrónaring nach bhfuil míid go léir ar scoil agus asúla go méimi down lá gan eile. Ach, idir seo agus sin, tá na muintrií chur obair a bhile, ná den dearad rain dibre chur rais cútha, mar tá míid ag glórag bhór dibre agus bhrealig é eiscint agus bail na muintrií bheith ná I cheart agus é chur rais cútha molla agus meala thuirtíomh an sin. Ní maile sé sin, ní maile budí obair an focail obair an seo. Agus an dar rud ná bhí cinnt goil sé ní na láha an tamar fad nar bhíon deisegah agus fan sa bhaile seachas nar bhíonn sé dul le bhór siúlaid taobhstig de 2 kilometer. Is, raigling leis an tionól. Páidir ná máidine. Ia tá grá agad lom. Bíonn tú lom de lá is de ihe. Bháil am grá a chuirteid gach nóméid daon lá. Bháil am tú a hásamh a athair carraigh lom. Amen. In éim an athair agus an bhic agus an spirit níu. Amen. Díomh gach duine, Diane an seo. Conas atá muid. Tá siúla an gúil seo bhain tanmhas an aimseir áling, ach níl mise an seo chunéir faoi aimseir tá mise an seo chunéir faoi matha dríochta. Tá clás agam díomh aniu, agus tá mé chun é heispáintíomh. An clás seo is féile é dhéanamh ar do bháin, de iad, duine éigean ar an fón, ní gáda de bheith an acaló. Agus an clás atá ann, nó ag ire ar ghine éigean, roint céim in a siimplí a leanúnt, ach beag an freagra a gcónaí a cuaig. So beag is a gutsa, gur beag cuaig an freagra. Agus seo an bailach ina dhéanamh é. So, 5 piece of paper agus pean luí agus lean móthróracha, agus feicimid an é cuaig an freagra dreachta. Iver a hain. Piok iver idir hain agus ní. Dennis sin inis. Céim a dó. Méid gan iver sin fád dó. Nu den é a húbalt. Iver a trí. Simig a de leis. Céim a cahar. Vai la den iver sin. Agus céim a cuaig. Dalig an iver a fioctú ar dús ón iver atá agat inis de chean. Bhór tú cuaig mar ragra? Déine mis a sampla agus feicimid an bhainmid an cuaig sin. So, piok iver idir hain agus iní. Piocamid a sé. Den é a rúbalt, nu méid é fád dó. Dó dhéig. Simig de leis. Bethe dó. Rainé ar dó nu fai latte. Sin wat céine. Agus buinean iver a fioctú ag an tús, ón iver dearnach atá agat. Cad é sin? A cuaig. Agus an clás ná, bíon cuaig agat a gcónaí ag an deire, an freagra ná cuaig a gcónaí. Mar sin is féidir leat an clás seo imirt ar dhuine éigean ag ligint orthú go bhfuil tú chun do aonichanna úsáid, go bhfuil tú chun do scillanna dríochta a úsáid chun smaoinigh ar an iver a bhíocha, agus ag an deire deirí tú lo an é cuaig an iver atá agat, agus beidh aine an daonarthú. So buinnig I tanna bhas sin agus tucha mé ras le níos mó. Gur míle maith agaibh. Fáistí agus fáte go alín bhaile leis néid. Inniu tá chun péist go báiste a dhéanamh le bosca ibice fullmh. Seo ceann a rinne mé níos luúthe. Nach das é. Seocht na háisna a bheith ag tastáhait. Bosca ibice fullmh, sisóir, bata glú, sellotape, réitóir pípa, críthe, felt, marcurí agus má tá an tá leat, roint gramán is múntóir méid mar sin bíon réalta dasa a gcónaí a gom.
céad rud atá le déanamh goin ná an bosca ivicha a dheara. Iar gona fás na ceúlaat másca. Seo cean a dul bhíg mé níos aice. Anis támuid chun na réiteoir pipa a bhúnlú is deach sa chruth seo. By Cuid wet. Ar Glyn agus támuid chun na réiteoir pipa a gramú leis an mosca le sellotape. An chéad céim eile ná an féist gabáiste a bhaisiú. Déitá aon rud a úsá sáile. Paint, pápéir data, marcóirí, gramán, pe rud gur mílih, ná éon darmid gur sibse na halíntóirí. Muna bhfuil gramán a gcuibh le súla tarraing iad fáb bán, agus gramig iad An beag na gán. Buinnig iad trí las sibh hain sáile. Á mór leis, slán! GD fuisty, éman an seo, tá sulas mó go léir go mai. Tá mar sé 1 kilometer am chapú lehead, I mar siúlaid muid inniu, agus tá mar bhar croch na níam. So bhecinn tú an cras olmhór tíobh hiardú, agus tá réircan na galan tú chuas ar chroch seo. Ma écan tú mahan seo, fecinn tú elan hári, sefa tú elan inis bafinne, tá tré watha rótaín sin agus tifta nárig fásta go jazz, agus ar a tíú seo dú, tá na sléifte go léir, sléifte galan tú go na náil, fecinn tú an tarigil, sin an sléabhas urge a condaig go na náil, tá an bhocas hálan sin, agus corann siad na deirifratha ar na cric seo go léir, mar ggóir siad go léir díra a náciile ciile. So tá tábhair an gcóil na réirtaine galanta seo So, bhím agus chasma a strán sear, agus ceam sa bidú go mé aine agah sin ar strán sear seo chasma leis. Fáin go bheici túí. Sé bhfuil man fan 2 kilometer wem or 2 meter, fan 2 meter wem. Tá me sé mar choní síos 2 kilometer síos an tro seo, agus tá éman síos an bala agus bhí mar siúla agus chasma a éman agus dúirt me gan sin dá písa bagálas fí Elan Hári. So is as Elan Hári móamsa agus haid méid má chuid lehananta sire ar fad is tír an elan sin ar bhí me og. Tá Ben agus Hannah agus James ar scáil oganne agus is as Elan Hári sean da dós acusin. So tá go leor star buinte leis tá go leor fin scéalta baller an súl nimh agus tá na méid ready. A tá isgur ar fad ar an tá an caiúil agus tá Elan Hári luitin san ar an sin agus tá sprá le Katrina níomhar an ar an seo agus baidí ne le mí tan agus an cyfan an trí versa baidí ne le mí breisiú a dáí. So sin an ar an sin an Elan tá sé confion sin. Tá go leor creigethe timpplair agus is se anta garir tá muidir nach leis an Atlanta an seo, sa sé gcónaí rubag ní scuirh was an seo sin fág go méid 6 scartí trasna arbh ach tá se anta garir agus tá go leor buid í trééis san níomhhain baid filmí bocht
a chuoi bod she's a gammon cogu and HMV wasps so mata simig dinne be a star no finch gelte beidir go caiis Elan Harry her Google agus few chunks gonna be in agus é cheol hogum beidir go mé rudig an jassagum don butcher as far no so ein ru del agus éman Sinné uamsa agus senta an seo ar bharprocht na níú. Conig í sláán, conig í sábhaide agus tá sulasam go bheici sibh go léir go lua. Sláán a fáistí? Díomh a fáistí agus fáilte chuig stair na seachtaine le éine. Inis, tá si breanú ar leabhán, áitiúil sibh sé bhgónaí agus áitiúil ar scoil, agus na millseán seo. Nis, céim bantata acu lena chéile, agus céim bantata acu ar fád le stair. Well, tá muidir caint faoi anam ar maile leabhán, agus má bhaininn tú suas stair leabhán, seans go bhfuil tú mac go bhfuir leabhán na anam ó na crínte leabhán. Go raibh go leor crínte leabhán ag fás a leabhán. Ach, freisin, agus forma sé seo amach ón sanóí stara atá amach na dismathirí Helen Farrell má mí alfaí ar an sé. Forma amach freisin, beidir go tháinig an tanam ó na millseán seo. Cén fá an tamatá orthú á scoilge ná lavachán nó leabhachán. Inis, fós, céim bantatá ag na millseán seo le leabhachán? Well, ní muidir caint faoin na millseán, tá muidir caint faoin blanda seo an planda lavachán. Agus fodó dúsad siad na plandaí seo chun na 100 millseán lavachán dhéanamh. Inis ní úsáidtear an planda a heile. Agus déirtear fodó nuair thosaigh daoine ag cur futhú i leabhachán, go raibh na plandaí lavachán seo ag fás ar fud na háite, agus sin as a fór leabhachán a anam. Nis, beidir má insin sibh an scéal seo go bhdismóirí seans go dóir siad leabhachán it. Díomh gachtainna Katie and show, mud and wa. So this Thursday is National Poetry Day in Ireland, and I love poetry and I love poems. So I'm going to recite my favourite poem. I teach it every year, no matter what class I have, from Nina Vioga to Rangashay. So a load of people in GSCC or know this, so please say it with me, and I'm going to leave the lyrics or the words up as well so that you can learn it. So this poem is called Dad and the Cat and the Tree by Kit Wright. This morning a cat got stuck in our tree. Dad said, right, just leave it to me. The tree was wobbly, the tree was tall. Mum said, for goodness sake, don't fall. Fall, scoffed Dad, a climber like me. Child's play this is, you wait and see. He got out the ladder from the garden shed. It slipped, he landed in the flower bed. Never mind, said Dad, brushing the dirt off his hair and his face and his trousers and shirt. We'll try plan B, stand out of the way. Mum said, don't fall again, okay? Fall again, said Dad. Funny joke. He swung himself up on the branch. It broke. Dad landed wallop back on the deck. Mum said, stop it, you'll break your neck. Rubbish, said Dad. We'll try plan C, easy as winking to a climber like me. He climbed up high on the garden wall. Guess what? He didn't fall. He gave a great leap and he landed flat in the crook of the tree trunk right on the cat. The cat gave a yell and sprang to the ground, pleased as punch to be safe and sound. So it's smiling and smirking, smug as can be, but poor old Dad still stuck up the tree.